Lamsago pileno khakchangmani khorang YouTube channel o nakhokte bukhuksong ang tinen rok ni bagai tai kaisa ketal video ketal bemar ni kok ang tubui phai tongo abongkha thyroid bemar ni kokno tui ani sikang ni video rok no nai baksa baksa takhokte bukhuksong borok ano comment khlai saka je thyroid bemar ni kokno tui kisa video khlai di hanai nai awni bagai ang tini borok ni bagai tai jotoni bagai no thyroid bemar ni bagai ang kaisa video ketal phunukna ni bagai ang yarumkha thyroid bemar ni kokno sanani thangke puilano chung hormone ni kokno kisa tui sanani nango abongkha puilano chung silainai hormone tamo hormone kha abo kaisa ros eba butui abo chemical sapuljak butui chini sak bisingo tongui podre pod gronthini simi choramui sakni joto thuyo thangui samung khlaio abo haino kaisa hormone ni kok ang sawano abo wngkha thyroid hormone thyroid tamo asole thyroid abo kaisa gronthi chini kok bai tamo hnai ang abo hinani runglia abo chini totra lamo bothor haike tongo abo lari mahai thyroid ni hormone chini joto borok ni langmo belaike important wngui tongo takhokte bukhukchong thyroid hormone ni samung amo haidi chung abono kahamke saiman layano abongkha ahai cherai bwsarok torna loknani bagai tai buri rok ri sumani kaham wngnani bagai thyroid hormone chini langmao belaikeno important ko phia kaisa kok muito naraknani nango thyroid hormone bangmani bo hambia tei kisa wngmani bo hambia abo ojono tongnani nango jefru thuyo thyroid hormone bangkhe abono hinjago hyperthyroidism kisa khebo hinjago hypothyroidism thyroid ni bemar bahaike ong hingke baksa baksa ni bisingo khuybai gedaljak bosongni bemar solowi bo ongo abono bangla kobike bongsogoto reichung je hinmani abo hai tei kaisa khe iodine chamungni obab wngkha hingke bo manthokya wngkha hingke bo abo ongo thyroid ni bemar wngkhe je symptom eba mari nukjago abo wngkha bo hai asomsakhe hungmani bohok ongkhorui loklaimani abo hairok samung khlainani musungya belai selermani asugui mang tongnani rokowi thuwi rokmang tongnani musungmani baksa baksa hingke be mokhang dusao yakung dusao sago tui bor ongo hnoi chung hinlaimani abo hairok baksa ke kwchang suru ongo kutungni jorao eba tangblani jorao phano ri kutung chumui tonani nango buri rok baksa cherai oktuiya ongo phia oktui bo cherai banchiya wngjago kebo kebo khe cherai hamya wngui achaio ochol eba handicap wngui achaimani kebo abo hai wngui tongkhe takhokte bukhuksong thyroid ni bemar wnggo hwnoi uansukna hardi aboni bagui norok kamirogo tei kubni bithirok chawi jora magna khibiwi tongyawi dakti no doctor eba saknainai borok kaham soi sinai bai thangui hui test khlai jakhe belai hamnai abo se sian kwrung borokni samung wngnai hinui ang kha khlaio hake tini ni bagai asukno takhokte bukhukchong norok jotono sak kaham tongdi ei like dai share khlai rwdi comment khlaiwi sanani apokti dai o channel ni ketal naini wngui tongkhe subscribe khlaidi tamni hinba bwskang ni ketal
बिथिनि ककनोतुई कताल बेमारनि ककनोतुई भिडिअ आपलोड खालायके उइला निनि थानिव सगैनानि बागै पाठ्यक जरा नाय तंमानि बागै बेलाय बेलायखनो हामबाय।